Enam. Lima. Empat. Tiga. Gol! Sè menang kala, sè kala menang. Iyâ, Selempang Potè sè menang. Mangkèn nyator mabuk karana 31, 32 ditunda. 33, 34 ya terbang masuk. Mangkèn, Pak. 33, Ibu. Jaduna Rizky dari Torsen. Dari Selempang Merah. Ada saya pasangan sampai nomor 34. Super viral. Jaduna Amir dari Pamekasan, è tèmor Asalèmpang Potè. Jabagi budina nomor 35 sareng 36. Nomor 35, Dardor. Jaduna Amir dari Pamekasan, è bârâ' Asalèmpang Merah. Amoso pasangan sampai nomor 36. Teror Fernando, Jaduna Haji Wahid, nomor 35 sareng 36. Nomor 35, Dardor. Jaduna Amir dari Pamekasan, è bârâ' Asalèmpang Merah. Amoso pasangan sampai nomor 36. Teror Fernando, Jaduna Haji Wahid, 36. 35 è bârâ' Asalèmpang Merah, 36 è tèmor Asalèmpang Potè. Waktu berjalan 2 menit, 2 menit. Ngèrèng mamaso', 35, 36, persiapan è budina 37. Nomor 37, Selor Bingking. Jaduna KL Longko dari Bangkalan, è bârâ' Asalèmpang Merah. Amoso pasangan sampai nomor 38. 42. Nomor 41.